Nina bakaMdlokombane, nina beSilo. Kuphila kuphila kufike khona lo mbukiso, kusayimina futhi umfo kaNkeshe. Indaba engiza nazo-ke namhlanje azimnandi, zibuhlungu ngoba isizwe sonke sakwaZulu sishiwe yiqhawe lezepolitiki lapha simazi umama uZanele kaMagwaza Msibi. Besimazi ngempela active ewumongameli wayo laphana i-National Freedom Party, NFP. Mina ngiyakhumbula nje ngeminyaka kuqala leli qembu and baningi abantu bangakithi abajoyina and nangamanje lisakhona and khona omunye unyaka elingangenanga kuwo and ngiyasiphatheke kabi-ke sithi umama akalale ngoxolo. Se ingozi engeqwantala lo sisizwe sakwaZulu ngoba iy'shoshovu zepolitiki siyayidinga nathi waphela ipolitiki as much as mina ngikholelwa kakhulu ukuthi siholwe umkhandlu wasendlunkulu, kodwa ke ezepolitiki ngoba sikungaphansi kweNingizimu Afrika and uyidlale kakhulu indima umama ukaMagwaza Msibi. Sithi umama akalale ngoxolo. Sibuhlungu kakhulu. Sithanda isiphiwo sakho mfana kithi.